Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwamba alesa kwezetsa nyamaba kwacha bwana inuyo nda first lady mumve kuti kumangochi mafumu ndi wina aliyense takulandirani chifukwa choti anthu afuna amve mawu anu pang'ono komanso tinapempha kuti bwana mungoyendako pang'ono mukakwerere uko magali moto pang'ono poka koma ndimafuna kuthokoza zina akambakale Senior Chief Mapira iwowa lero avala chauti koma mwakweza kale kukhala Senior Chief Mapira ndeni mati bwana zikoma kwambiri bwana kuthokoza kwambiri ndi uku kuno kumangochi msewu umene wakhala ukutivuta number 1 ndi wamakanjira msewu umene uja bwana wakhala ukuvuta kwabwera ma president akanika kupeza ndalama akanika kuti msewu uyambe tufuna tiyamike Allah kumwamba bwana mwapeza ndalama zonse zokwanira kuti msewu wamakanjira uyambe bwana kumakanjirako ndikumene kuthandize kutukula Mangochi kumeneko kuli nyanja yokongola kuli nthaka yabwino anthu alima kuli golide kumeneko tikuyamikeni bwana tiyamikenso msewu wa Cape Macria chimene mwapanga bwana Mulungu atikudalitsani pompa paselipa mukumanga office yayikulu ya Mangochi District Council upstairs Mulungu akudalitseni kwabwera maboma ku Mangochi kuno akanika kuyamba misewu ya paboma ndinu nokha President Dr. Lazarus Chakwera mwayamba kumanga misewu ya paboma tikudziwa kuti kuno bwana munandira malipoti kuno anthu awasana kolole bwino kuno kuli njala yo excellency anthu ambiri akhala kuvutika koma ndikuthokozeni bwana President mwayika ndalama 61 billion kwacha budget kuti tikule chakudya tiyagawire anthu awa komanso mwatilamula kuboma kuti tiyang'ane feteleza amene angathe kulima m'madimba alime kuti njala ichepe umenewo ndiwo president bwana anthu mbuyomo amavotera ma president akuno kuti mwina zinthu zingathe kusintha koma zinthu sizinatani kodi sizinasinthe lero anthu akunena kuti tivotera munthu osatifala machokera kuno koma kuti munthu uyo ndi wachitukuko wake ndi Dr. Lazarus Chakwera izizi bwana zimene zikuchitika kuno komanso mukaona anthu awa amalemekeza kwambiri former president Dr. Bakiri Muluzi anthu awa bwana kuanyozera chair kuamangira Bakiri kumusiya Bakiri zaka 17 ali pa ukapolo sadzayikhulukiranso DPP chifukwa kuti DPP lowe mboma inalowa boma chifukwa cha Bakiri Muluzi koma atalowa mboma anamuzunza Bakiri kumanga tiyamike Mulungu munabwera inu munampeza Bakiri wopanda mulandu lero mwamchotsa Bakiri unyolo umene a DPP anamanga pomaliza penipeni Your Excellency ndifuna ndikuthokozeni anena kale mwasankhana awi Ibrahim Matola komanso jambo ngati ministers kuti akuthandizeni ntchito kunoko anena kale amapira ndilanda ntchito yanga anali apawa pambala uchandu uyu bwana kweza dzanja manja mwake mapambala lamzekani kumangochi likungulu kweza manja bwana kwabwera machini opangira machini anzake ine ndimati ndine bulldozer koma bwana wandisiya malere mwanaye ndakumana nazo bwana ndakumana naye bulldozer number 1 Makida tamwambelani manja Makida bwana muli ni mwana wanu amene akugwira ntchito dziko lonse la Malawi ngati wachiwiri wanga wa ine Deputy Secretary General chitsulo chenicheni amayenda dziko lonse koma samayiwala kuti kwawo ndi kumangochi Gerald Kazembe bwana panopa palinso mwana wanu wina Chikuta Deputy Regional Chair alipo pano akugwira ntchito zina aliponso ena pano Mashado achokera kutali koma awa ndangoyimitsa amene ali pano mukutimangira madzi abwino komwe kakale kwapita muthalika madzi aja afika Nkhutspe water project Mulungu atikudalitsani Your Excellency ifeyo tikaona inuyo sitimatama wina aliyense timatama Allah kumwamba kuti anakubweretsani inuyo kuti mumange kunoko Mangochi watsopano Mangochi apite pachani kodi patsogolo mwaichi Mulungu atikudalitsani bwana ineyo bwana kuno takulandani manja awiri tipatseni moni koma ndikupempheni mukatipatsa moni tiyende nang'ono muone Mangochi kuti ali bwanji Mulungu atikudalitsani Your Excellency Mulungu asante kwa jinji asante
Aswelele uli wosobe. Aswelele uli. Atwaswelele. Afrikaner son. Ndai. Pano pali masutan mafumu akulu pano. Achimwala chowe ndiye wanyunyu mapira. Komanso amene akwimira mponda kudalo we ufumu meneyo ndi mafumu onse. Inu akulu achipani antanda matsopano kuno ku region komanso makandidate ni machado wena wonse anthu kuno ku Mangochi pali wanaondi ba wow. Tikuchoka ku Blantyre tinali ndi zina zochitika tabwera nthawi tathakale koma zikomo chifukwa mwatilandira bwino zikomo. Zikomo chifukwa Sheikh Kananji mwatipempherera. Zikomo shehe wonse ukunso ndaona abusa mbirimbiri zikomo chifukwa cha kubwera kwanu. Zikomo chifukwa cha kutipempherera nthawi zonse. Dziko lathu ni dziko la mtendere, dziko limene tidaphunzira kukhalirana mu mtendere wina ndi mnzake. Ndipo tisataye chikhalidwe chimenecho chifukwa chikhalidwe chimene timasungana tonse timalerana tonse. Wina akakulankhulani mawu achipongwe musabwezere. Komanso inu musakhale woyamba kulankhula mawu achipongwe kwa mzanu. Tiye tionetsetse kuti tili kulemekezana kuno kwathu. Maka ife amene tili akuluakulu tili ndi maudindo osiyanasiyana, mzipani zosiyanasiyana, maka ku Malawi Congress Party. Udindo si chida choti uponderezere anzako kapena kuti unyozere anzako kapena kuti uopsezere anzako, koma kuti utumikire anzako. Ndipo ife tikukhulupirira kuti khalidwe la kutumikirana ndi kulolerana, khalidwe la kulemekezana litithandiza kuti titukule Malawi wathu mogwirizana. Chifukwa chimenecho ndifuna ndikulandaulireni nonse ino. Mbiri zina zikhoza kumamveka, zina zikhoza kumachitika. Ndamva chisoni nitaona amfumu akulu kumachinga pa msonkhano akupepesa kulira misozi chifukwa cha zimene zidachitika kumeneko. Chikhalidwe chotere si chabwino, ndipo ife sitifuna kukhala kufupi ndi khalidwe lochitira nkhanza munthu wina aliyenseyo. Wosachitira nkhanza amayi, wosachitira nkhanza ana, wosachitira nkhanza akuluakulu, wosachitira nkhanza wina aliyenseyo. Dziko la Malawi ndi dziko la khalidwe, the warm heart of Africa, chifukwa cha chikhalidwe cha anthu okhala kunoku. Tisataye mbiri imeneyo kamba kakuti wina akhoza kungotipatsa timasiwiri tiwiri titatu kuti tichite chipongwe. Mawa tidzakhala pa mtetete pachabechabe, titawononga tsogolo la wana athu omwe chifukwa cha chikhalidwe chodzikonda. Ndiye kuno ku Mangochi tifuna tipitirize. Mavuto alipo tikuwadziwa bwino, chifukwa chake ngakhale kuno ku Mangochi talimbikitsanso ulimi wa mthirira kuti zithandizire kuti tikhale ndi chakudya chokwanira. Komanso ngakhale magulu ang'onoang'ono amene alipo, amene angakhale pamodzi apezenso kuthekera kwakuti mabizinesi awo ayende bwino. Tifuna tipitirize ntchito imene ngakhale pakatipa zinavuta chifukwa chakuti anthu amafuna atsate dongosolo loyenera.
ndipo maiko anzathu maka maiko aluya azathu akagwirizana kuti timachita zinthu moponyerana thandizana kuti iwe ikapo yako iwe ikapo yako iwe ikapo yako tiyamike tsopano kuti wonsewo wagwirizana ndipo ndalama ija yafika tsopano tidzayambe zija timanenazi zimenezi zatilimbikitsanso ife chifukwa dziko limodzi likhoza kuchita mwakuthekera kwawo koma azathu atiphunzitsa kuti kugwirizana nkofunika maiko azichita zinthu mogwirizana ndipo taphunzirapo kanthu kuti mkaponyezana aliyense akayikapo mphamvu yake nonse mphamvu zanu zimakhala zochulukira kuposa mphamvu za munthu mmodzi chifukwa cha chimenecho ndifuna ndikulimbikitseni nonse kuti sitisiya tipitiriza zimene tayambazi ngakhale mavuto alipo koma mayankho tilikuwapeza ndipo tilikupezera limodzi inu ndi ine chimenecho ndiye chinsinsi chakuti dziko lathu litukukadi zenizeni chifukwa tili kuyankha zinthu zimene zili kutipweteka koma tili kuyankha mogwirizana ndipo tili kuyenda tsogolo molumikizana bwino ambuye akudalitseni nonse zikomo kwambiri assalamu alaikum ndithu ndi ulendo ndithu wamtengo wapatali kwambiri pamene ndithu a president akuyenda wapansi kuchokera pamene amayankhula paja pa Mangochi main roundabout pano ndithu ayenda ulendo ndinganena kuti kudutsa 100 meters ndiye kuti bwalo limodzi la mpira komanso ndiye kuti ndikumapitirira pang'ono chifukwa ulendowo udakalipobe ndipo konse kumene akuyenda ndiye kuti ndi anthu okhaokha amene ndithu akupereka mafuno abwino kwa president kuwalandira kuno ku chigawo chakummawa ku Eastern Region ku Mangochi kumene ndithu a president abwera kuzagwira ntchito zosiyanasiyana za boma monga mmene mwamvera alina kuti a president kuno abwerera ndale ayankhula choncho ndithu ndi achitati kazembe aja wachiwiri kwa secretary general wa chipani cha Malawi Congress MCB kutanthauza kuti ntchito zambiri zimene akugwira kuno ndi ntchito zokuti mwina akhazikitse kwambiri chipani kuti zinthu zonse ziziyenda bwino komabe ndi anthu ochuluka amene afika kwambiri komanso ndikayang'ana pamene akuyenda president ipo pali olemekezeka a Chimwendo Banda komanso ndaona pompo pali Sheikh Imran Ntenje palinso a Hassan Chikuta amene akuyenda limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti ndithu ulendo wake wosacheza kuno ku chigawo chakummawa ku Eastern Region ndi ulendo wopambana kwambiri ulendo umene alandiridwa ndi manja awiri pamene tikudusa pano ndiye kuti tikudusa pano penipeni mkatikati mwa tauni ya Mangochi tikudusa ndithu pamalo pena pamene anthu amatsikira basi zochokera ku South Africa ndipo ndikuona soko basi ina yangofika kumene kuti tsopano anthu akufika kuchokera mdziko la South Africa tikafika chapatsogolo pang'ono ndiye kuti tikufika pamene pamatchuka kuti pa soko pamenepo ndiye kuti tsopano ndi pamtima penipeni pa tauni ya Mangochi kwa amene mabwera kuno ku Mangochi ndiye kuti ngati munthu ungafike kunoko ku Mangochi osafika pamenepo pa soko ndiye kuti ku Mangochi sunafike chifukwa onse ofuna kudya amene akufuna kuti apeze malo ogona komanso chisangalalo china chilichonse chimapezeka malo amenewa kwa amene mukupadziwa ndiye kuti mbali inayi kulinso masitolo otchuka kwambiri osiyanasiyana amene akukweza chitukuko komanso kukongola kwa boma lino la Mangochi ndifotokozenso kunena kuti pamene tikudutsa pano mbali inayi monga mmene ananenera muja kuti ntchito yokonza msewu wamakanjira kuti ukhale msewu wodutsika adatero olemekezeka Jacob Hara kuti kufuna kupanga msewu kuti ukhale passable ndikuona zigalimoto zokonza msewu zimene zili mbalimbalimu zimene chikhulupiriro ndili nacho kuti galimoto zimenezo zikuyendanso kulowera msewu omwewo wamakanjira kuti zikakonze malo osiyanasiyana akakhale malo odutsika bwino kwambiri khwimbi lochuluka kwambiri limene ndikuliona mu msewumu ife amene timakhala ku Mangochi konkuno kumadabwanso kuti kodi anthu amenewa achokera kuti koma iyayi ndithu ino tauni ya Mangochi ndi tauni yayikulu kwambiri tauni imene kumafika anthu osiyanasiyana kusachita ndithu zokopa alendo komanso angakhale kungobwera kuzacheza
zosiyanasiyana. Ndi yankhule papa ndi nzanga Miriam Kaliza. Mwina Miriam, ulendo wa president afika kuno ku chigawo chakummawa waona bwanji? Ayi tundizoonadi a president afika ndithu chigawo chakuno kummawa makamaka kwambiri kumangochi kuno kudzakwira ntchito zina za boma. Komatu asanafike ndithu kumene akukapuma ku nyumba ya boma ku Chikoko Bay anaganiza kuti acheze ndithu ndi anthu amuno mmangochi komanso madera ena ozungulira. Ndiye kuti tu pamenepo ayankhula anthu wapatsa mawu achilimbikitso komanso tu panopa kuyenda nawo anthu kuti angosuzumirako kuti kodi Mangochi imaoneka bwanji, kodi ku Mangochi anthu akulandira bwanji, kodi chipani ku Mangochi ndi chotani. Zomwe kwambiri amene ndithu ndi nzanga Miriam Kaliza tolankhani wathu amene ndithu tili naye limodzi kugwira ntchito kuno ku Mangochi pano. Ndiye tafika tsopano penipeni pamene ndimafotokoza paja kuti pasoko pamene ndithu ndi pamtima penipeni pa tauni ino ya Mangochi. Ndipo ndikayang'ana mbuyomo zikuoneka ndithu kuti kaliwiro kamene anthu amayenda kaja kakukhala ngati kakucheperako kutanthauza kuti mwina mtsogoleri wa dziko lino kuyenda kuja kukhoza kuthera pamenepa kuti tsopano mwina ndi pamene atakwerere galimoto kumapita ndithu ku nyumba yachifumu ija ya Chikoko Bay komwe ku Monkey Bay koma ndithu ndi boma lomwe lino la Mangochi. Ku Monkey Bay ukafika ndikaulendo ndithu koma msewu wake ndi wabwino kwambiri mokuti ndikukhulupirira kuti kuyenda kwake kwa galimoto zimene wakwera mtsogoleri wa dziko lino kupita kumeneko ndi ulendo ndithu otenga nthawi yochepa kupita kumeneko ku Monkey Bay imenenso ndi tauni imodzi yokongola kwambiri imene malingana ndi mapulani a khonsolo ya boma lino la Mangochi akunenanso kuti boma limene la Monkey Bay akufuna kuyikako chitukuko chosiyanasiyana kuti ukhalenso mzinda wokongola kwambiri. Ndipo mapulani wawo akuti kumeneko akufuna kumanga nyumba zokopa alendo zapamwamba kwambiri. Akufunanso kuti mzinda umenewo ayikekonso mahotela amene azitha kuoneka kugulu kwa anthu kuti ndithu ndi malo ochititsa chidwi kwambiri kuti anthu amene amabwera kuno ku tauni ya Mangochi azithanso kupitirira kumapita kumeneko ku Monkey Bay kukhalanso ngati malo ena achisangalalo. Chifukwa kumeneko ku Monkey Bay ndi malonso ena amene kuliso nyanja komanso kumeneko kuli ndithu zosangalatsa zosiyanasiyana zimene zimachitika kumeneko. Pa nthawi ino president wa dziko lino wakwera ndithu galimoto kuyendabe pang'ono ndithu pano tsopano ndiye kuti ndi ulendo opita ku nyumba yachifumu ku Chikoko Bay mboma la Mangochi. Chakumawako atagwira ndithu ntchito yopereka madiploma madigiri kwa ophunzira a kusukulu yawo kwachenjedeja ya MUBAS. Izi zimene zachitika lero sizinachitikepo ife chibwerereni kuno ku Mangochi kuona ndithu mtsogoleri wa dziko lino atayima kuyenda wapansi komanso kufika kenako ndikupereka moni kwa anthu ndikumayendanso ndikumapita ku nyumba ya Chikoko Bay ya boma imene monga mmene tafotokozera muja ndi tsiku lopambana kwambiri kwa anthu a ku Mangochi pa zimene aziona zachitika tsiku la lero madzulo wano. Koma ndithu zonsezi ndi chifukwa chakugwirizana kwa anthu komanso utsogoleri wa dziko lino mmene ukuperekera mpata kwa anthu kuti azichita zinthu zawo momasuka mosaopa komanso kuchita zinthu moganizira kuti tonse ndi Amalawi sitikuyeneka kukhala anthu omaopana pa zifukwa zosiyanasiyana. Apa ndiye kuti ifenso tikhale tikumaliza kulusa kwathu chifukwa ndikayang'ana chakusogolo uko ndiye kuti mtsogoleri wa dziko lino ulendo udakalipo komabe anthu ochuluka akupitirira kumuperekeza mtsogoleri wa dziko lino chifukwa monga mmene ndafotokozera kuti aka ndikoyamba kuti zimenezi zichitike nde anthu chisangalalo nchochuluka kwambiri kuti aonetsese kuti mtsogoleri wa dziko lino wachoka ndithu pamalo pano akumva pansi pa mtima kuti anthu akuno ku Mangochi komanso ku Eastern Region amulandira ndi manja awiri. Mbali inayi azoyimbayimbaja akuyimba nyimbo zokondwerera. Dzina langa ndine Dave Uma ndipo posachedwa pompa
ndiye kuti tikhale tikutseka tsopano kuwulutsa kwathu kuchokera kuno ku Mangochi. Mwambo wopambana kwambiri kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika kuno ku chigawo chakummawa kuzagwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Pano galimoto imwe akwera mtsogoleri wa dziko lino yapita ndithu kusogolo komwe uko pano sindingathenso kuyiona chifukwanso galimoto zimene zikumuperekeza mtsogoleri wa dziko lino ndi zochuluka kwambiri, galimoto za mandipiti komanso galimoto za anthu osiyanasiyana amene akuperekeza mtsogoleri wa dziko lino. Koma anthu adakali chiyimire ndithu kusangalala ndi zimene aziona lero kuti ndikoyamba mtsogoleri wa dziko lino kuyenda ndithu ulendo pafupifupi mabwalo ampira atatu 300 meters kuchokera pamene timachitira msonkhano paja kuzafika pano pamene tayima tsopano mmene anyamuka ndi kumapita. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.